Nunatsinni innarluuteqartut atugarisatik artornarsinnaasut pillugit inuit attaveqatigiittarfiatigut Facebookikkut oqaluttuarfigisinnaasaat una taasinerit 10.000-it pilersinneqaqqammerpoq. Tassanilu innarluutillit pisinnaatitaaffiinut politikerit paasinninnerulernissaat anguniakkat pingaarnersaraat. Politikerit siunissaq qaninnerusoq ungasinnerusorlu eqqarsaatigalugit aaqqiissutissarsiussasut kissaatigaarput. Pingasunngornermi maajip 17-ianni assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarpugut, Qanoruullu naalernerani qajariarluni sinersortoq Mike Heen takussavarsi, isiginnaarluarisi. Nunarput Danmarkilu Danmarkimi eqqartuussivik aqqutigalugu isumaqatigiissitsiniarnermik suliamik annertuumik suliaqartussanngorpoq. Aatsitassarsiutileqatigiiffiullu Energy Transition Minerals kuannersuarni aatsitassanik piiaanissamik qinnuteqaataata inatsisitigut killiliisoqarnera pereersorlu nunatsinnit Danmarkimiillu 20 milliarder koruunit sinnerlugit taarsiiffigineqarnissamik piumasaqaateqaratarsinnaasoq saqqummiunneqarpoq. Maani Kuannersuarni aatsitassarsiorusukkaluartut inatsisitigut killilerneqarpoq. Isumaqataasut 12. Kingunerisaanik Kalaallit Nunaata Danmarkillu isumaqatigiissitsiniarnermik suliamik tunniussisoqarneratigut 20 milliarder koruuninik taarsiisussanngortinneqaratarsinnaasut nutaarsiassaqartitsiviit Politiken Danwatchilu allaaserisaqarput. Eqqartuussisuserisoq naalagaaffimmik sullissisartup paasissutissaatai tunngavigalugit taama allaaserisaqarput. Nunatsinni aatsitassaq qallorneqartoq uranitaqassanngitsoq Inatsisartuni amerlanerussuteqartut 2021-mi aalajangiutereeraallu Greenland Minerals Energymik taaguuteqarsimasup Kalaallit Nunaat Danmarkilu danskit eqqartuussiviat aqqutigalugu isumaqatigiissitsiniartartunut suliassanngortitsipput. Maannalu suliaq allannguuteqarpoq. Tassami eqqartuussisuserisoq naalagaaffimmik sullissisartup aatsitassarsiutileqatigiiffiup suliami 15 milliard koruuninik taarsiiffigitinnissamik kinguneraatarsinnaasoq naliliiffigisimagaa nutaarsiassani sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarpoq. Tamannali kukkunerusoq nutaarsiassaqartitsivinni taakkunani ippassaq allaaserineqarpoq. Energy Transition Mineralsimit 20,5 milliarder koruuninik taarsiiffigitinnissamik piumasaqarsinnaasoq maanna nutaarsiassiissutigineqarluni. Siullermik kisitsinermi Australiamiut dollariat tunngavigalugu kisitsisoqarsimammat naak Amerikamiut dollariat tunngavigineqartussaagaluartoq. Tamannalu isumaqarpoq naalagaaffimmiit nunatta karsianut tapiissutaasartut tallimariaataatut annertutigisumik akiligassaqaleratartoqarsinnaaneranik. Suliap akiligassiinermik kinguneqaratarsinnaanera pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq marlunngormat Qanoruumi ilanngutassiami ernumassuteqannginnini oqaatigaa. Tassa utaqqimaarparput akunnermiliuttoqarluni isumaqatigiissitsiniarnerup ingerlanneqarnera. Aamma paasilluarsinnaavarput itigartinneqarnissaminik ilimasaarneqarnikut. Taakkua suliassanngortitsigineq soorunami piumasaqaateqassapput kisianni naalakkersuisuninngaanniit ernumanngilagut. Kalaallit Nunaat Danmarkilu akiligassinneqarnissaannimmi suliap inerneqarnissaa taanna ilimasunngilaq. Soorunami ilimaginngilarput inatsit naapertorlugu suliaq ingerlatagut taamatut kinguneqarumaartoq. Kisianni taamatut pisoqassagaluarpoq isummerfissaq nutaajussooq. Aamma suliassaq nutaamik ingerlanneqassooq. Energy Transition Miningip 20 milliarder koruunit sinnerlugit taarsiiffigineqarnissamut piumasaqaratarsinnaanera pillugu aatsitassanut naalakkersuisoq ullumikkut oqaaseqartinniarlugu attavigisimagaluarparput. Suliamullu tunngasut misissoqqaarusummagit ullumikkut apersorneqarsinnaanngitsoq allattaata KNR-imut nalunaarutigaa. Pisortatigoortumik oqaaseq akuerisaat. Folketingip ataatsimiittarfiani siunissami immaqa imatut oqalugiartoqarsinnaalissaaq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingip ataatsimiittarfiani tallimanngormat oqalugiarnera oqallisaangaatsiareersorlu maanna Folketingip siulittaasoqarfiata ataatsimiittarfimmi kalaallisuummi savalimmiormiusuumillu Muminganiillu toqqaannartumik nutserisoqartalissanersoq ataatsimiinnerminni tulliani, tassa juunip 14-ianni oqaluuserineqarnissaa aalajangerpaat. Sulinermi tarnikkut innarlerneqarsimaguit maanna naammagittaalliuteqarsinnaalissaatit. Sulinermi tarnikkut atugarissaarneq timikkulli atugarissaarnertulli pingaartinneqarluni inatsisitigut pisinnaatitaaffinngulersoq, Inatsisartut siunnersuutaa siorna ukiakkut akuerineqareersorlu Folketingimi amerlanerussuteqartuniit maajip naanerani akuerineqarnissaa ilimagineqarpoq. Nunatsinni sullivinni inatsit kingullermik 2005-imi allanngortinneqarpoq. Inatsillu allanngortinneqassappat nakkutilliineq pillugu suliassaqarfik naalagaaffiup suli akisussaaffigimmagu inatsisissatut siunnersuut atuutilertinnagu inatsimmik allannguinissaq Folketingimik akuerineqaqqaassaaq. Nunatsinni innarluuteqartut atugarisatik artornarsinnaasut pillugit Inuit Attaveqatigiittarfiatigut Facebookikkut oqaluttuarfigisinnaasaat una taasinerit 10.000-it pilersinneqaqqammerpoq. Innarluutillit pisinnaatitaaffiinut politikerit paasinninnerulernissaat anguniakkat pingaarnersaraat. Nunatsinni innarluuteqaraanni imaluunniit innarluutilimmik ilaqutaqaraanni aporfippassuaqarsinnaasartoq suliniaqatigiiffimmik taasinerit 10.000-it pilersitsisut isumaqarput. Nunatsinni innarluutilinnut politikki pillugu Ilulissani Tilioq isumasioqatigiissitsimmat suliniaqatigiiffik pilersinneqarpoq. Vi vil gerne bryde tabuerne omkring det. Innarluuteqarnerup paquminartuujunnaarnissaa angorusupparput annissorusutaminnik oqaluttuarnissamut periarfissinnerisigut. Taamaaliornikkut inuit kisimiinnginnerat takutikkusupparput amerlasuummi assigiimmik inuiaqatigiit aaqqissuussaanerannut akiuussimasarput sorsuuteqarnerit sivisullutillu sakkortusinnaasartut. Inuit Attaveqatigiittarfiani Facebookimi taasinerit 10.000-it iserfigigaanni innarluuteqartunut ilaqutaasut innarluuteqartullu atorlualereersimagaat takuneqarsinnaavoq. Soorlu ersinngitsumik ADHD-mik innarluuteqartut ilaqutaasullu qaratsaminnit aanaartoorsimasut innarluuteqartullu aamma allat aqqusaakkatik ulluinnarni ilisimaneqarpallaanngitsut tassani oqaluttuarisarpaat. Inuit innarluuteqartut atugaasa pitsaanerulerlutillu sukkasuumik ikiorserneqartalernissaat pillugu politikerit siunissaq qaninnerusoq ungasinnerusorlu eqqarsaatigalugit aaqqiissutissarsiussasut kissaatigaarput. Nunatsinni innuttaasut 15 procentii, tassa inuit 10.000-it missaanniittut arlaatigut innarluuteqartut Tilioq nalunaarusiorsimavoq. Taamaammat suliniaqatigiiffik taama taaguuteqartinneqarpoq. Innarluuteqartut pisinnaatitaaffii soorlu pisortaniit ikiorserneqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarnerat nunatsinni ataqqineqarnerulissasoq aamma neriuutigineqarpoq. Vi er kun i fællesskab. Ataatsimoorutta aatsaat allannguinissamik pisariaqartinneqarluinnartunik pilersitsisinnaavugut. Inuit Attaveqatigiiffianni Facebookimi taasinerit 10.000-it ippassigami pilersinneqartoq massakkut 120-nik ilaasortaqalereersimavoq. Danmarkimi suliniaqatigiiffik 1 Million Stemmer kalaallisuunngorlugu taasinerit 1 millionit suliniaqatigiiffiup atissarsiorneqarnerani isumassarsiorfigineqarsimavoq. Nunatsinni isiginnaartitsisartutut ilinniarluni bacheloritut allagartartaartoqarsinnaalissaaq. Nunatta isiginnaartitsinermik ilinniarfiani bachelorinngorniarneq ukiunik pingasunik sivisussuseqassalluni. Ilinniarnerup nutarterneqarnissaa Naalakkersuisut nunattalu isiginnaartitsinermik ilinniarfiata suleqatigiissutigaat. Isiginnaartitsisartutut ilinniartitaanerup massakkutut aaqqiissuussaanera atorunnaarsinneqariartuaassaaq taarsiullugulu ukiuni pingasuni bacheloritut ilinniarneq nutaaq aallartinneqassalluni. Ilinniartitaanerup nutarterneqarnera ilinniartitaanermut naalakkersuisup Peter Olsenip nuannaarutigaa. Nunani tamalaani isiginnaartitsinermi isiginnaartitsisartut ilinniarsimasut qaffaseqataannik ilinniartitsinerup nutaap isiginnaartitsisartut ineqartissinnaajumaaraat neriuutigaarput, Peter Olsen oqarpoq. Isiginnaartitsisartutut ilinniartitaanermut nalunaarut nutaaq juunip aallaqqaataani atuutilissaaq. Italiap avannaani nunap ilaani Emilia-Romagnami sialussuarnerata kingunerisaanik qarsutsineqarpoq. Pingasunngornerullu unnuaani inuit tusindilikkaat timersortarfinnut atuarfinnullu qimagussorneqarput, nutaarsiassaqartilik AP taama allaaserisaqarpoq. Italia avannaani illoqarfinni Forlimi, Cesnami, Cesenaticomilu qarsutsisoqarnerani inuit pingasut ajunaarput, allallu pingasut maqaasineqarput. Italiami oqartussaasut suli mianersoqqusipput, sialussuarnerami suli qaangiutinngilaq, nalunaaquttallu akuneri tulliuttut suli sialleqallassangatinneqartoq ilimasaarutigineqarpoq. Allaaqqissuup ataani takornariat kiisalu nunaqavissut ippassaq pingasunngornermi Japanimi Hiroshimami atomimik qaartartuliamik qaartitsiffiusimasup eqqaassutissaaniipput. Nunarsuarmimi nunat arfineq-marluk aningaasaqarnerpaat aamma G7-nik taaneqartartut siuttuisa ukiumoortumik ataatsimiinnerat tamaani Hiroshimami tallimanngorpamiit aallartissaaq. Frankrigip, USA-p, Tuluit Nunaata, Tysklandip, Japanip, Italiap Canadallu siuttuisa ukiumoortumik ataatsimiinnissaanni Ukrainemi sorsunneq Kinallu Taiwanimut siorasaarineq qularnanngitsumik annertuumik ukkatarineqassasut ilimagineqartoq AP allappoq. Nunat arfineq-marluk siuttuisa ataatsimiinnissaat sioqqullugu Hiroshimami eqimattat akerliussutsimik takutitsinerminni oqariartuuteqarput. G7-eqanngippat pissaaneq atorlugu sunniiniartunik ukiumoortumik ataatsimiittoqassanngikkaluarpoq. Maani Tuluit Nunaanni illoqarfimmi Liverpoolimi Europami erinarsorluni unamminerit annersaat 67-issaanik arfininngormat Melodi Grand Prix-toqarmat svensker erinarsortartoq Loreen ajugaavoq. Liverpoolimiillu Sverigimut uterluni ippassaq marlunngornermi tikinnera persuarsiutigineqarpoq. Tassami 39-nik ukiulik Sverigimut tikissimatsiaannarluni Stockholmip illoqarfiata qeqqani Kungsträdgårdimi tusarnaartitsivoq. Tusarnaartitsineralu TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarluni. Tikilluaqquneqarnerminullu qujassuteqarpoq. Jag är så tacksam över att ni har Sinnerlusi takutitsisinnaagama qujamasuutigeqaara. Erinarsuummimi oqariartuutigaakka misigineqatiginninneq, neriunneq, asanninneq, kinguneqartussamillu iliuuseqarneq. Tassa taamaappugut, tassa uagut tunngavipput, Sverigeuna. Nuannaaqaanga tanngassimaarutiginnillungalu. Över oss! Tuluit Nunaanneersoq Mike Keen Qaqortuminngaanniit Qaanaamut qajariarluni maanna ingerlaaleruttortoq Nuummut akunnimmat naapipparput. Mike Keen ukiut sisamat matuma siorna aatsaat qajariartalerpoq. 3000 kilometerillu ingerlaarnermini kalaaliminiinnaat inuussutigai. How is your kayak? Kayak's had a good rest. It's doing fantastic. 53-inik ukiulik Mike Keen Qaqortumiit Nuummut arfininngormat unnukkut tikittoq. Naapillugu allaannginnami qajariaannarmik ulluni 27-ni angalasimanngitsoq. I'm good. I'm really refreshed. I've been in Nuuk for Ajunngilanga, inuumereqaanga. Ulluni 27-ni qajariaannarmik angalareerluni ulluni pingasuni Nuummiilaarnermini susassaaleqisimanngeqaaq. Mostly been doing interviews. There's been so much Piffissap annerpaartaani apersorneqaqattaarpunga. Tuluit Nunaanneersoq Mike Keen ukiut 30 missaanni igasuuvoq. Ilitsoqqussaralugulu nerisassiornermut soqutigisai ukiuni kingullerni annertusiartorsimallutik. Ta-da! As a chef, it's the food element that really interests me. Igasuugama nerisassat soqutigisarinerpaavakka. Inuit maani pinngortitarsuarmi ukiorlussinnaasartumi qanoq inuuniartarnerannut tunngatillugu oqaluttuaat qamuuna attortissutigeqaakka tiguartiffigalugillu, taakkulu paasiniassallugit soqutigilaraluttuinnarpakka. This is for food. and kind of emergency stuff. Nunattami sineriaani qajariariaannarani angalanermini nunatta pissarititaannaanik inuussuteqarpoq. Kalaaliminiinnarnillu nerisaqarnera timimut qanoq sunniuteqassanersoq Pinngortitaleriffik suleqatigalugu misissorpaat. And there's a lot of research now that Ilisimatuussutsikkut misissuinerit arlallit ersersippaat peqqissutsimut tunngatillugu timillu qanoq issusaanut tunngatillugu sunik nerisaqarneq apeqqutaalluinnartoq. Other systems in the body. So this is my Scorpio, or Scorp. Maannamullu ulluni 32-ni kalaaliminiinnaavinnik nerisaqarpoq. I've got more energy than I've ever had. Aatsaat taama nukissaqartigaanga. Ullut tamaasa akunnerni qulingiluani qajariartarpunga. Ullorlu naagaangat qasuneq ajorpunga. Suli nukissaqartarlunga. Neriuppungalu taamaaginnassallunga. Kiilunik arfineq-marlunnik oqilivunga. Taamaakkaluartoq ajunngeqaanga. I've had reindeer, I've had muskox. You have room for it. I've got another one. What have you got? Maani nikorfanitsinni Pinngortitaleriffimmiit misissueqataa Aviaja Lyberth Hauptmann tunniussiartorluni takkuppoq. Uku Mikemut tunniukkiartorpakka annami misissuinermut atortussat. Ja, Mike naavaniittut tappiorannertut misissorusukkatsigit. Angalaneralu uterfigeqqeriarutsigu. Qaqortumiit aallalersoq assini ukunani takusinnaavarput. Nunattalu pinngortitarsua tiguartiffigisimasani aallareernermini illi misigisaqarfigilaavissorluareerpaa. The temperatures have really dropped to about -8, -9 Sila unnukkut arfineq-pingasut qulingiluallu akornanni issilersarpoq. Akunnernilu qulingiluani qajariareernikuullunga tupermi ullaakkut iteraangama sinngup puuma qaatungaa kanertitersimasarami tujorminartaqaaq. Excellent. I've got an assistant. Taamaammallu Nuummiinnini iluatsillugu oqorsaatisiniaqqereerluni qaannamik avalaqqinnissaminut piareersarsimavoq. But then you get in the kayak and you start warming up. Qajariaqqileraangama kissatsikkiartulertarpunga. Taava nikkutorlungalu iginnittoreeraangama suut tamarmik ajorunnaqqittarput. You get some niku or some iginnik and everything's good again. Iginnertullammaap Mike Keenip ullut 100 ingerlaneranni Qaqortumiit Qaanaamut qajariarnissani anguniarpaa. Maannalu ulluni tallimani siuaqqalluni Nuummiinnermini oqaatigaa. Qajavissuunani immaqa qajariavissuarmik taasinnaasarput. Nuummiit ullaaq aallarpoq. Atammimmilu ullumi naapinneqarsinnaanissani naatsorsuutigalugu ippassaq oqaatigaa. Mike Keen ingerlalluarnissaanik kissaallugu aqagu nalliuttuusussaammat Qanorooqassanngitsoq erseqqissaatigissavara. Tallimanngorpat TV-kkut nutaarsiasseqqissaagut, unnussiorluarisi.